A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. A'hneiv haic gan jienv Ziouv Yesu, hnoi-hnoi yangh gan jienv Ziouv mingh. Ziouv yaac ken yie caux ninh yangh jauv, maiv gunv gorx yangh nitv Ziouv mingh. Lamh jiex lamh yie gan Ziouv Yesu, maanc-maanc yangh sueih Ziouv dorh jauv. Maiv gunv jauv-juiv maiv maaih qaqv, Ziouv tengx yie haih mingh jomc jauv. Ziouv Yesu ken yie daaih nitv fatv, hnoi-hnoi yangh gan jienv Ziouv mingh. Yangh jauv gan jienv Ziouv nyei zaux-mbiec, yie oix gan jienv mingh taux daic. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv gorx fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Baengh orn hnoi mienh muoz, yaac liuz zanc tov za'yietv taux dauh dauh mienh muoz. Maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv, Jaav-Zei Guoqv, Zong Guoqv, Taiv Guoqv, Laac Zaax Guoqv, Meiv Guoqv, Kaa^naa^daa Guoqv, Baac Guoqv nor, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh mbuo yiem naaiv mbuo mangc wuov Ziouv Tin-Hungh nyei waac lengc jeiv nyei. Ih zanc mbuo yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou. Nzamc Leiz-Latc Sou benx loz-ngaengc waac nor, orqc, mbuo hnamv daaih gorngv, ov, loz-ngaengc waac maiv guen duqv zuqc mbuo, mv maaih haaix nyungc nor. Ih zanc mbuo yiem saeng-ngaengc waac mi'aqv nor. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, se gorngv loz-ngaengc waac maiv longc jienv nor, mbuo zungv maaih wuov loz-ngaengc waac aqv. Nor loz-ngaengc waac maaih mbu'ziex buonv gauh camv saeng-ngaengc waac. Hnangv naaiv orqc nor, se gorngv mbuo oix bieqc hnyouv saeng-ngaengc waac nor, mbuo zuqc bieqc hnyouv wuov loz-ngaengc waac nyei jauv daaih ndaangc. Nor lengc jeiv nyei Ziouv Tin-Hungh ginv I^saa^laa^en Mienh benx nyungc zeiv bun mbuo buatc gorngv mbuo hnangv haaix nor gan Ziouv, yaac benx nyungc zeiv bun mbuo buatc gorngv mbuo se benx zuiz-mienh, mbuo ndorpc njiec zuiz liuz, Ziouv hnangv haaix nor maaih za'eix zuoqc mbuo nzuonx. Nor mbuo gorngv jiex naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou naaiv I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo cuotv I^yipv Guoqv daaih, ninh mbuo mv zuqc benx nouh aqv. Ziouv Tin-Hungh bungx nqoi ninh mbuo, bun ninh mbuo oix duqv zipv Ziouv nyei fuqv. Naaiv nyungc mbuo ni? Naaiv ih zanc naaiv mbuo yiem jiu-baang nyei ziangh hoc mbuo duqv zipv fuqv weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv Yesu daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Mbuo duqv zipv Ziouv nyei fuqv camv haic, mbuo mv zuqc aengx dorh ba'gi yungh mingh buov zieqc, buov zieqc liuz aengx buov zieqc. Mbuo kungx daaih daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, za'gengh nyei goiv hnyouv oix zoux horpc Ziouv. Hnangv naaiv hnangv, orqc, mbuo nyei zuiz mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh bungx nqoi mi'aqv. Liuz mbuo duqv haiz gorngv I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo yiem wuov deic-bung-huaang 38 hnyangx nor, daauh baan mienh yungz yiem wuov I^yipv Deic-Bung wuov deix cuotv daaih wuov daic nzengc mi'aqv. Liuz ih zanc benx da'nyeic wuov baan I^saa^laa^en Mienh. Naaiv dongh ih zanc naaiv Mose gorngv bun mbuo muangx jiex daaih nyei sic hnangv haaix nor. Liuz ih jaax hnoi ni, ih jaax hnoi maaih deix corc benx wuov da'yietv wuov baan nyei, se piatv maiv duqv zipv Ziouv nyei fuqv. Maiv gunv ninh mbuo duqv Ziouv bungx nqoi daaih, maiv gunv Ziouv Yesu daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax weic dauh dauh nyei mienh aqv, ninh mbuo haih ginv duqv gorngv, yie oix gan jienv Ziouv mingh fai yie mv gan Ziouv mingh. Mv baac ninh mbuo gorngv, yie mbuo maiv gan. Ninh mbuo zungv ceuv aengx oix da'nqaang nzuonx wuov I^yipv Guoqv wuov. Naaiv naaiv orqc, mbuo dauh dauh naaiv duqv Ziouv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz mi'aqv. Ziouv Yesu hnamv haic lungh ndiev mienh nyei a'leiz se mv zeiz gorngv Ziouv oix ginv dauh baav duqv njoux hnangv, se mv zeiz. Ziouv nyei hnyouv se Ziouv nyei za'eix se oix bun dauh dauh duqv njoux. Mv baac orqc, ih zanc naaiv benx wuov da'nyeic wuov baan wuov, ninh mbuo corc aengx oix zuqc ginv nyei, Gorngv ninh mbuo gan Ziouv fai ninh mbuo maiv gan Ziouv. Naaiv ih zanc naaiv ninh mbuo muangx jienv jiex daaih nyei sic orqc, ninh mbuo oix bieqc wuov deic-bung, dongh wuov Ziouv laengz ngaengc waac aqv. Mv baac nqa'haav mbuo buatc nyei maaih i lengh fingx ninh mbuo yaac maiv bieqc. Mose gorngv nor, gorngv mbuox ninh mbuo gorngv jiex daaih nyei sic hnangv haaix nor, meih mbuo nyei die maa ong maiv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac wuov, ninh mbuo zuqc mietc nzengc. Aengx gorngv deix gorngv Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh ninh mbuo. Wuov nzunc mbuo yiem wuov Nzamc Leiz-Latc Sou da'nyeic zaang mbuo ziangx taux da'yietv mingh taux 21. Nor ih hnoi mbuo mangc 22 mingh. Mbuo doqc yietc yiemc yietc yiemc nyei mangc jienv mingh. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbuo lomh nzoih koi daaih mangc jienv mingh. Yie doqc mienh waac maiv mbiaangc nor mbuo lomh nzoih nyei laanh tengx laanh mangc jienv mingh oc. O, liuz zanc meih doqc dorngc aqv loh, nor gaanv mbuox yie gorngv yie doqc dorngc. Nor mbuo doqc jienv mingh yietc yiemc liuz, mbuo mangc jienv yietc yiemc yietc yiemc gorngv Ziouv oix njaaux haaix nyungc mbuo. Ndaangc deix waac mbuo oix mangc yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou da'nyeic zaang 22, mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo Zaangc Diex. Laengz zingh yie mbuo Ziouv Tin-Hungh, ih zanc yie mbuo aengx duqv nzuonx daaih mangc Ziouv nyei waac, duqv daaih muangx Ziouv nyei waac, duqv daaih hoqc Ziouv nyei waac. Ziouv aac, maiv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc kouv ih hnoi, maaih kuonx hnyouv nyei jauv, ziex nyungc nyei, mv baac tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo, bun yie mbuo haih bungx njiec hnangv Ziouv Tin-Hungh gorngv, haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev nor gunv daaih lorz Ziouv. Se ih zanc yie mbuo oix daaih mangc Ziouv nyei waac, yie mbuo daaih lorz Ziouv, yie mbuo oix hiuv duqv Ziouv nyei waac camv jienv faaux, yie mbuo oix hiuv Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux. Weic zuqc se gorngv yie mbuo gunv hiuv Ziouv, yie mbuo nyei sienx fim yaac gunv hlo jienv faaux, yie mbuo oix yiem weic Ziouv, mv zeiz yiem weic ganh aqv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov Singx Lingh porv mengh bun yie mbuo duqv bieqc hnyouv, mv dungx bun haaix nyungc daaih dangv zuqc yie mbuo oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Orqc, jiex daaih mbuo duqv gorngv taux wuov Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh wuov I^saa^laa^en Mienh bieqc wuov Kaa^naa^an Deic-Bung wuov nor, ninh mbuo zuqc jiex Aamon nyei gapv-jaaix, orqc, jiex Esaau nyei gapv-jaaix nor, ninh mbuo zuqc zoux haaix nyungc, ninh mbuo mv dungx zoux haaix nyungc, ninh mbuo zuqc muangx Ziouv nyei waac nor orqc. Liuz mbuo duqv buatc gorngv se Ziouv Tin-Hungh liuc leiz deic-bung, liuc leiz guoqv bun dongh wuov maiv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, yaac aengx bun wuov sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh fih hnangv nyei. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv orqc, dauh dauh norm-norm guoqv se benx Ziouv nyei, maiv gunv ninh mbuo sienx Ziouv fai maiv sienx, mv baac Ziouv liuc leiz nyungc-nyungc dongh wuov ninh mbuo qiemx wuov bun ninh mbuo. Nor aqv, nor yiem 22 orqc, mbuo mangc gorngv Ziouv yaac fih hnangv nyei yiem Esaau nyei zeiv-fun nyei wuov ndaangc maengx mietc Holi Mienh. Esaau nyei zeiv-fun ziouc nzaeng duqv wuov norm deic-bung yiem njiec taux ih jaax hnoi. Esaau benx haaix dauh? Esaau se benx I^sakc nyei dorn, orqc, se benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Dongh Ziouv Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham, Apc^laa^ham cuotv ninh deic-bung wuov, Ziouv gorngv Ziouv oix ceix fuqv bun ninh, bun ninh nyei fun-faqv maaih buangv lungh ndiev hnangv nor orqc. Mv baac Ziouv yaac mv duqv gorngv se dauh dauh oix sienx longx Ziouv, oix benx Ziouv nyei, se weic zuqc Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo ganh ginv gorngv ninh mbuo sienx Ziouv fai mv sienx. I^sakc, Apc^laa^ham nyei dorn, sienx Ziouv nyei. Liuz ninh maaih dorn, dongh Ging-Sou gorngv nyei se Esaau benx domh gorx, liuz Yaakopv orqc benx da'nyeic wuov dauh dorn, da'naix wuov dauh dorn. Mv nzunc hnoi orqc, Apc^laa^ham nyei fun cuotv daaih aqv, Yaakopv corc gan jienv Ziouv nyei, mv baac Esaau maiv longc Ziouv. Naaiv aqv, mbuo buatc naaiv, maiv gunv Esaau ninh maiv longc Ziouv, mv baac Ziouv corc goux mangc ninh. Ziouv tengx ninh mbuo hnangv haaix nor, bun ninh mbuo ganh duqv maaih nyei deic-bung. Gorngv se 22 gorngv Ziouv yaac fih hnangv nyei wuov tengx wuov Esaau mbuo hnangv haaix nor yiem wuov ndaangc maengx mietc Holi Mienh nor orqc, zorqv naaiv norm deic-bung bun Esaau mbuo yiem. Ziouv cingx mbuox wuov I^saa^laa^en Mienh fai Yaakopv nyei zeiv-fun maiv dungx mingh nzaeng ninh mbuo nyei dorngx. Orqc, 23 gorngv, Apc^wim Mienh yiem naamh bung njiec taux Gaasaa Zingh mbu'ndongx nyei fiuv-laangz, aengx maaih yiem Kelitv Koiv-Zou daaih nyei mienh mietc nzengc ninh mbuo, ziouc bieqc mingh yiem jienv. Ziouv aengx mbuox mbuo, Oix zuqc cuotv jauv jiex Aa^non Horngz. Yie zorqv Aa^mo^lai Mienh, Hetv^mbon Zingh nyei Si^hon Hungh caux ninh nyei deic-bung jiu bun meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc jiez gorn caux ninh mborqv jaax caangv ninh nyei deic-bung. Mbuo mangc 24 naaiv gorngv, Ziouv aengx mbuox mbuo nor, Ziouv mbuox I^saa^laa^en Mienh, naaiv se wuov Mose gorngv orqc. Mose se dorh jienv ninh mbuo nyei. Liuz ih zanc naaiv Mose hnangv mbuo gorngv naaiv se benx Mose nyei zunh doz waac. Nqa'haav laai aqv nor gorngv taux zinh ndaangc nyei jauv hnangv haaix nor bun muangx liuz, nqa'haav aengx gorngv ih jaax hnoi nyei jauv hnangv haaix nor liuz, aengx gorngv wuov ndaangc nyei jauv meih mbuo duqv bieqc wuov Ziouv Tin-Hungh laengz bun meih mbuo deic-bung wuov, meih mbuo oix zuqc hnangv haaix nor yiem. Fih hnangv nyei mbuo muangx fin-saeng zunh doz, fin-saeng yietc dauh wuov Ging-Sou daaih gorngv, naaiv se duqv jiex daaih nyei sic mi'aqv. Liuz mbuo daaih mangc gaax, mbuo daaih hoqc gaax, maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo zuqc hoqc yiem jiex daaih nyei wuov, ninh mbuo hnangv haaix nor zoux, liuz Ziouv qiex jiez fai Ziouv a'hneiv ninh mbuo fai, orqc ninh mbuo mv muangx waac nor Ziouv maiv a'hneiv ninh mbuo, nor ninh mbuo zuqc buangh haaix nyungc, ninh mbuo muangx waac ninh mbuo duqv haaix nyungc fuqv. Liuz ih hnoi mbuo yiem mbuo fu-sux Ziouv weic haaix diuc? Se weic zuqc mbuo se duqv Ziouv Tin-Hungh bungx nqoi daaih. Mbuo yiem weic zunh ziex nyungc kuv fienx. Ziouv mbuox mbuo zunh ziex nyungc kuv fienx. Ziouv caux mbuo yiem taux wuov Ziouv aengx daaih nyei da'nyeic nzunc, se mbuo maaih lamh hnamv naaiv aqv, zien nyei jauv aqv. Mose gorngv jiex daaih nyei jauv wuov, Ziouv mbuox gorngv se oix zuqc cuotv jauv aqv. Cuotv jauv jiex haaix? Jiex yietc kang, jiex yietc kang nyei, yiem njiec haaix, mbuo zuqc yiem wuov. Taux ziangh hoc zuqc cuotv jauv cuotv. Fih hnangv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo, njiec buoz zoux aqv, zoux aqv. Mv zeiz gorngv, O, yie aengx daux gaux mangc gaax Ziouv Tin-Hungh bun yie zoux fai mv zoux. Maaih deix zungv piatv ziangh hoc Ziouv Tin-Hungh zungv koi jienv jauv bun mbuo. Hnangv nor orqc, mbuo zuqc muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv heuc mbuo zoux, mbuo zoux. Se gorngv mbuo mv hiuv gorngv, Ei, Ziouv aac, naaiv benx Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix nyei fai? Nor bun mbuo daux gaux mbuox Ziouv gorngv, Ziouv, ih hnoi yie zorqv nyei maengc bun Ziouv, bun Ziouv dorh yie oc. Nor mbuo gengh nyei buatc Ziouv Tin-Hungh dorh yietc kang yietc kang nyei gengh nyei peix fuc haic orqc. Liuz Ziouv mbuox ninh mbuo mengh nyei gorngv se, Yie zorqv Aa^maa^lai Mienh, Hetv^mbon Zingh nyei dongh wuov maaih jienv Sihon Hungh, benx dauh hungh dongh wuov maaih qaqv nyei hungh wuov. Ziouv gorngv, Maiv dungx gamh nziex, yie oix zorqv ninh jiu bun meih mbuo. Orqc, oix bun ninh mbuo hingh wuov dauh hungh liuz, zorqv ninh nyei deic-bung wuov jiu bun I^saa^laa^en Mienh nor. Liuz gorngv, Meih mbuo oix zuqc jiez gorn caux ninh mbuo mborqv jaax caangv ninh mbuo nyei deic-bung ni. Ziouv gorngv se, Ziouv laengz jienv waac oix bun ninh mbuo, mv baac I^saa^laa^en Mienh nyei buonc ninh mbuo oix zuqc zoux nyei. Orqc, ninh mbuo oix zuqc jiez gorn aqv, caux wuov deix mborqv jaax, mv baac Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo hingh. Hnangv nor orqc, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih ih zanc orqc, mbuo caux zuiz mborqv jaax, zuiz benx mbuo win-wangv nor, Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv, Ziouv oix bun mbuo hingh. Mv baac ziex nzunc nyei mbuo sueih zuiz, mbuo aengx bun zuiz gunv jienv. Mbuo mv zeiz gorngv haiz a'hneiv nyei, mbuo zungv haiz kouv gorx, mbuo aengx haiz zoux dorngc Ziouv mi'aqv. Hnangv nor orqc, naaiv aqv, mv baac se gorngv mbuo zoux liuz zuiz, mbuo haiz a'hneiv nyei, Ho, yie zoux zuiz nyei. Naaiv se mbuo mv zeiz gorngv yiem Ziouv wuov bung orqc, mbuo yiem zuiz wuov bung. Se gorngv mbuo zoux zuiz, mbuo mv hingh zuiz, zuiz hingh mbuo, mbuo mv haih a'hneiv ninh orqc, mbuo haiz mun hnyouv, mbuo zuqc goiv hnyouv daaih tov Ziouv Tin-Hungh guangc zuiz bun mbuo. Orqc, naaiv Ziouv Tin-Hungh mbuox ninh mbuo gorngv mbuo zuqc jiez gorn nor oc, oix zuqc jiez gorn mborqv jaax caangv ninh mbuo nyei deic-bung. Orqc, ziex nyungc nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo zuqc mbuo nyei win-wangv caangv mingh. Hnangv mbuo maaih baengh orn hnyouv nyei jauv, Ziouv ceix fuqv ziex nyungc longx nyei zuqc mienv Saadaan caangv mingh nor, mbuo zuqc caux ninh mborqv jaax, mbuo zuqc caangv nzuonx daaih nor orqc. Naaiv orqc, yiem 25 gorngv, Yiem ih hnoi mingh yie oix bun lungh ndiev maanc fingx gamh nziex haic meih mbuo, zungv haiz hnyouv waaic nzengc. Mienh yietv haiz gorngv taux meih mbuo nyei jauv-louc nor, ninh mbuo gamh nziex sin zinx nzauh duqv kouv haic. Ninh mbuo gamh nziex weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo duqv haiz gorngv se Ziouv Tin-Hungh naaiv hnangv nor bun ninh mbuo duqv hingh dauh hungh diex, daauh dauh hungh diex, yaac zungv bun ninh mbuo duqv hingh jiex wuov Helotv Hungh wuov. Ninh mbuo yaac haih duqv yangh jiex wuov koiv-siqv, koiv-siqv koi benx jauv daaih. Naaiv se benx Ziouv Tin-Hungh zoux nyei jauv. Ninh mbuo mv zeiz gorngv gamh nziex wuov I^saa^laa^en Mienh oc. Naaiv ninh mbuo gamh nziex I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo yietv haiz I^saa^laa^en Mienh naaiv ninh mbuo gamh nziex. Nor ih jaax hnoi mbuo ni, mbuo horpc zuqc bun mienh buatc gorngv, O, meih sienx Ziouv, bun ninh mbuo buatc Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc, mbuo duqv zipv Ziouv nyei fuqv camv haic, mbuo duqv zipv Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei baengh orn, liuz naaiv biux mengh bun ninh mbuo, liuz bun ninh mbuo hnangv nor oix duqv naaiv deix caux jienv orqc. Ziouv yaac aengx gorngv gorngv se oix bun maanc fingx wuov gengh nyei gamh nziex haic ninh mbuo hnyouv waaic nzengc. Yietv haiz ninh mbuo jauv-louc Ziouv hnangv nor tengx ninh mbuo liuz sin zinx nzengc nor. Mbuo yaac fih hnangv nyei ih zanc mbuo duqv yiem Ziouv Tin-Hungh fuqv. Ziouv Yesu hingh jaax Saadaan. Ziouv Yesu bun hatc maaz mbuo. Naaiv aqv, Saadaan horpc zuqc gamh nziex mbuo sin zinx. Ninh zanc-zanc nyei lorz qangx oix ngaatc mbuo, dorh zuiz daaih cunv mbuo, bun mbuo sueih mingh, bun mbuo njiec buoz zoux zuiz. Naaiv ninh zoux ziex nyungc nyei. Ninh lorz jienv qangx zoux bun mbuo, weic zuqc mbuo mv bun qangx ninh nor, ninh mv haih zoux. Ninh yaac lorz qangx bun mbuo dongh wuov mbuo mau nyei ziangh hoc aqv. Ging-Sou gorngv jienv bun mbuo buatc mengh nyei, gorngv mbuo henv nyei naaic ninh mv zoux. Dongh mbuo zuqc seix hnyouv nyei sic naaic norm ziangh hoc naaic mbuo laaic duqv gorngv, Ov, ih zanc yie zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong, yie maaih sienx fim longx, yie zuqc Saadaan seix yie mi'aqv. Nor zien zien naaic, Saadaan daaih seix mbuo naaic dongh norm ziangh hoc naaic mbuo mau mi'aqv. Mbuo mv longc ziangh hoc daux gaux, mv longc ziangh hoc mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac nor, Saadaan ninh ziouc daaih mborqv mbuo hingh orqc. Ziex nzunc mbuo hnangv nor gamh nziex wuov, gamh nziex naaiv, gamh nziex naaiv lungh ndiev nyei jauv, gamh nziex mienh daaih nduov yie, daaih zorqv nyei nyaanh, gamh nziex mienh daaih nduov nyei qaqv, gamh nziex haiz deic-bung mborqv jaax, gamh nziex haiz mienh gorngv ndau mbaang, gamh nziex buatc fienx gorngv wuom yiemx, gamh nziex, gamh nziex nzengc. Ziex nyungc nyei orqc. Mv baac se gorngv mbuo sienx Ziouv naaic, mbuo buatc naaic deix jauv naaic, mbuo haiz hnyouv dingc nyei, hnyouv wuonv nyei. Mbuo hiuv gorngv naaiv lungh ndiev mv lauh daaih jiex mi'aqv, mbuo yaac maiv gamh nziex. Liuz mbuo yiem Ziouv Tin-Hungh nyei jauv naaic, mienv zungv gamh nziex mbuo. Hnangv yie duqv gorngv jiex nyungc zeiv mi'aqv. Yie hiuv duqv Ziouv se yiem faix nyei daaih nyei maa nyei die dorh yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei jauv. Yie aengx laengz zingh wuov Ziouv Tin-Hungh oix koi jauv bun maa mbuo, die mbuo fungx yie mbuo mingh wuov doqc sou yiem wuov sienx Ziouv nyei hoc-dorngh hnangv naaic. Muonz-muonz nyei aengx duqv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Nqa'haav yie duqv 4, 8 hnyangx naaic, naaiv yie buatc wuov laangz mienh sipv mienv, yie oix mingh mangc ninh mbuo sipv mienv. Yie mingh mangc ninh mbuo sipv mienv, ninh mbuo heuc ninh mbuo mienv njiec daaih. Yie jangx duqv gorngv ninh mbuo zoux jui daaih liuz, zorqv ndiangx baqv jienv zoux benx buoz. Hnangv nor ninh mbuo qaqv heuc ninh mbuo mienv njiec. Heuc gorngv mienv njiec liuz, maaih dauh gorngv, Wuov, Ziouv Tin-Hungh nyei fu'jueiv yiem jienv wuov gaengh wuov, ninh fungc haih njiec daaih laeh nor. Ninh mbuo daaih mbuox yie gorngv, Meih Ziouv Yesu nyei fu'jueiv, gaanv nzuonx biauv mingh. Mienv maiv oix meih. Meih dangv jienv jauv mienv. Haeqv zuqc yie tiux nzuonx nzin-nzin nyei. Naaic ziangh hoc yie mv zeiz gorngv gamh nziex mienv, Saadaan, mienv nyei hungh, mv baac yie gamh nziex wuov deix wuov sipv mienv ong-mienh wuov. Ninh hnangv naaic zoux hmien ciouv nyei, haeqv zuqc yie zuqc gaanv tiux nzuonx biauv nor. Nqa'haav yie aengx dorh daaih hnamv, O, Ziouv Tin-Hungh gengh nyei henv haic, aengx duqv mangc Ging-Sou Ziouv Yesu zunh mienv. Ziouv maaih hatc maaz gauh henv ninh mbuo. Ziouv yaac aengx maaih hatc maaz haih hatc duqv nziaaux, haih hatc duqv wuom-laangc. Hnangv nor orqc, mbuo yiem caux Ziouv wuov bung naaic, mbuo ziouc maiv gamh nziex. Mv baac gorngv mbuo mv yiem caux Ziouv nor, mbuo daaih hnangv naaiv orqc, gamh nziex, buatc haaix nyungc nyei gamh nziex nzengc. Maiv gunv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, mv baac gorngv mbuo mv muangx Ziouv nyei waac nor, mbuo duqv njoux nyei, mv baac mbuo gamh nziex jienv yiem, nzauh jienv yiem. Naaiv se mbuo maiv duqv zipv Ziouv nyei fuqv. Orqc, hnangv naaiv I^saa^laa^en Mienh, maiv gunv ninh mbuo duqv cuotv daaih aqv, mv zuqc benx nouh aqv, mv baac ninh mbuo maiv muangx Ziouv nyei waac, ngopv jienv yiem, za'naaic piatv Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv. Yiem 26 gorngv, Yiem Ke^ndetc^motv deic-bung-huaang yie paaiv mienh mingh Hetv^mbon Zingh nyei Si^hon Hungh caux ninh gorngv baengh orn nyei waac. Tov bun yie mbuo jiex meih nyei deic-bung. Yie mbuo kungx yangh domh jauv jiex hnangv, maiv mingh zaaix, maiv mingh mbiaauc. Tov maaic ga'naaiv bun yie mbuo nyanc, maaic wuom bun yie mbuo hopv, longc yie mbuo nyei nyaanh. Yie mbuo kungx tov meih bun yie mbuo yangh jiex jauv hnangv. Hnangv yiem Si^i Deic, Esaau nyei zeiv-fun caux yiem Aan Zingh nyei Mo^apc Mienh bun yie mbuo jiex wuov nor. Taux yie mbuo jiex Jor^ndaen Ndaaih bieqc Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun yie mbuo nyei deic-bung. Nor Ziouv mbuox I^saa^laa^en Mienh dongh wuov bieqc Esaau nyei dorngx, bieqc Aamon nyei dorngx wuov, mv dungx mingh cuoqv ninh mbuo, mv dungx mingh haeqv zuqc ninh mbuo oc. Meih mbuo jiex ninh mbuo nyei gapv-jaaix mingh wuov, meih mbuo zuqc maaiz wuom, maaiz hnaangx nyanc. Liuz ih zanc ninh mbuo aengx jiex Naaiv se gapv-jaaix maaih ziex norm ziex norm gapv-jaaix nyei daaih mingh taux wuov Kaa^naa^an, dongh wuov norm deic-bung Ziouv laengz ngaengc waac wuov. Nor mbuo buatc gorngv se Ziouv Tin-Hungh laengz waac caux mbuo, mv zeiz gorngv mbuo mv zuqc buangh haaix nyungc aqv. Ga'naaiv orqc, jiex Esaau mbuo gapv-jaaix jiex mingh, baengh orn nyei jiex mingh, mv baac taux wuov dauh hungh ni, wuov dauh hungh ninh hnangv haaix nor? Naaiv jangx Ziouv Tin-Hungh gorngv, Gunv mingh aqv. Jiez gorn caux ninh mborqv jaax aqv. Yie oix jiu bun ninh nyei deic-bung meih mbuo aqv. Nor yiem 26 gorngv se wuov, Mose ninh corc paaiv mienh mingh caux wuov dauh hungh, caux ninh gorngv baengh orn nyei waac nor. Weic haaix diuc Mose mv muangx Ziouv? Ziouv mbuox ninh gorngv se gunv mingh caux ninh mborqv aqv, mv baac Mose zeiz nyungc aengx mingh gorngv baengh orn nyei waac. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv gorngv se wuov dauh hungh naaiv ninh daaih hnyouv ngaengc ninh mv bun nor. Mbuo mangc 30 oc gorngv, Mv baac He^mbon Zingh nyei Si^hon Hungh maiv kangv bun yangh ninh nyei deic-bung jiex, weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, zoux bun Si^hon Hungh nyei hnyouv ngaengc, maiv kangv muangx, weic zorqv ninh jiu bun yiem meih mbuo nyei buoz-ndiev hnangv ih jaax hnoi. Nor, weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv bun qangx ninh mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh hiuv mi'aqv gorngv ninh mv kangv muangx. Nor aqv, nor mbuo gorngv, O, weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh bun ninh nyei hnyouv ngaengc. Ging-Sou hnangv nor gorngv. Naaiv aqv, se gorngv mbuo oix zoux hnyouv ngaengc, mbuo mv muangx Singx Lingh dorh mbuo, Singx Lingh gorngv mbuo nor, Ziouv gorngv, Meih oix hnyouv ngaengc nor, gunv hnyouv ngaengc aqv. Hnangv Faalo Hungh zeiz nyei fai? Nor mbuo mangc nor gorngv Ziouv zoux ninh hnyouv ngaengc nor, maaih deix gorngv, O, Ziouv bun yie hnyouv ngaengc, yie daaih maiv haih zipv Ziouv. Dongh wuov deix mienh zipv Ziouv se hnyouv mau nyei mienh. Mv zeiz. Orqc, dauh dauh duqv qangx nyei. Mbuo hnoi-hnoi duqv muangx Ziouv nyei waac. Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mv baac dauh gorqv dauh mienh oix zuqc ginv gorngv ninh mbuo muangx Ziouv fai muangx ninh mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux, muangx zuiz, muangx Saadaan nduov fai, ninh mbuo ganh zuqc dingc hnyouv. Naaiv gorngv mbuo mv gan Ziouv, mbuo ziouc ganh mbuo ganh nyei apv eix hnyouv ngaengc. Naaiv Mose gorngv se mingh caux dauh hungh diex gorngv baengh orn nyei waac. Mbuo buatc Mose se benx dauh dongh wuov dorh wuov I^saa^laa^en nyei fingx hnangv ih jaax hnoi benx dauh dongh wuov dorh jiu-baang nyei mienh. Ninh se hnamv Ziouv, ninh hiuv duqv Ziouv. Weic ninh hnamv Ziouv, ninh za'naaic hnamv ganh dauh. Ninh mv zeiz gorngv gamh nziex dauh hungh, weic zuqc ninh hiuv nyei Ziouv caux ninh yiem. Mv baac ninh, Mose, yaac oix bun qangx dauh hungh, bun mbuo jiex mingh liuz nyungc-nyungc baengh orn nyei jiex, mv zuqc maaih mborqv jaax nyei jauv, mv zuqc maaih nzaeng jaax nyei jauv. Nor mbuo yiem jiu-baang mbuo ni hnangv haaix nor? Mbuo sienx Ziouv, mbuo maaih Ziouv, maaih Ziouv nyei waac naaic, mbuo maaih hnyouv hnamv mienh. Mbuo mv zeiz gorngv oix nzaeng jienv jaax yiem. Hmuangv doic yaac oix nzaeng jienv jaax yiem. Meih oix hingh yie, yie oix hingh meih. Yiem jiu-baang yaac nzaeng, yiem wuov laangz yaac nzaeng. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, mbuo zuqc goiv hnyouv muangx Ziouv nyei waac. Mbuo sienx Ziouv, mbuo zuqc bun Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih hnyouv oix fu-sux Ziouv, liuz mbuo maaih hnyouv oix ziux njang. Naaiv ni mangc orqc, gorngv yiem 27 gorngv, Tov bun yie mbuo jiex meih mbuo nyei deic-bung. Yie mbuo kungx yangh domh jauv hnangv, maiv mingh zaaix, maiv mingh mbiaauc maengx. Naaiv mbuo gan Ziouv Tin-Hungh, mbuo zuqc gan jienv Ziouv Yesu nyei zaux-mbiec mingh. Mbuo mv mingh mbiaauc, mv mingh zaaix maengx, mv mingh pien. Se gorngv ninh mbuo mangc buatc wuov norm deic-bung hnangv nor, yuv norm deic-bung yaac kuh yiem haic niaa. Wuov norm deic-bung maaih sieqv nzueic haic niaa. Wuov naaiv ninh mbuo maaih saeng-kuv longx haic niaa. Mangc zaaix maengx, mangc mbiaauc maengx. Liuz ninh mbuo za'naaic hnangv haaix nor? Ninh mbuo zungv mv oix caux naaiv hungh mborqv jaax, ninh mbuo zungv laengz mbenc dauh hungh nyei nouh aqv. Mose gorngv, Yie mbuo oix jiex mingh mangc jienv jauv jiex hnangv. Nor mbuo gan Ziouv Yesu yaac fih hnangv nyei orqc. Gorngv mbuo huin mingh wuov, huin mingh naaiv, mbuo za'naaic yangh dorngc aqv. Mbuo hnoi-hnoi nyei doqc Ging-Sou daux gaux, doqc Ging-Sou, Ziouv mbuox mbuo haaix nyungc mbuo mangc jienv Ziouv mingh orqc. Mose yaac gorngv daaih mengh nyei orqc, Zungh nzauh yie mbuo daaih pienx meih mbuo, yie mbuo daaih zorqv meih mbuo nyei ga'naaiv. Yie mbuo baeng zaqc nyei jiex liuz, yie mbuo hnyouv sie, yie mbuo yaac tov maaiz mbuo ga'naaiv. Nor hnangv nor ninh mbuo yaac aengx haih duqv nyaanh. Mv zeiz gorngv zuangx ga'naaiv zuangx camv ga'nyanc mv hingh, maaic yaac maaic mv duqv guangc hnangv. Mv baac naaiv ninh mbuo zungv haih aengx duqv nyaanh nyei nor orqc. Nyei nor, Mose yaac mbuox ninh mbuo gorngv se hnangv yiem wuov Se^i Deic wuov, wuov deix wuov, Esaau mbuo nyei zeiv-fun wuov, bun yie mbuo jiex mingh wuov, yie mbuo gengh yiem mv zoux haaix nyungc hoic ninh mbuo, yaac tov hnangv naaiv oc. Nor orqc, yiem 29 gorngv, Taux yie jiex Jor^ndaen Ndaaih bieqc Ziouv yie mbuo nyei Tin-Hungh jiu bun yie mbuo nyei deic-bung. Orqc, Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Se haaix nyungc? Mbuo nyei fuqv se Ziouv Yesu. Mbuo duqv zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv yietc norm fuqv hlo haic. Maaih ziex dauh gorngv, Yie sienx Yesu nyei. Mv baac dongh wuov longc jienv njiec wuov, mbuo zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv nyei fai? Mbuo zipv norm domh fuqv nyei fai? Mv zeiz gorngv mbuo kungx oix zipv fuqv dongh wuov Ziouv bun mbuo, ceix fuqv mbuo naaiv baamh gen hnangv, mv baac dongh wuov fuqv dongh Ziouv oix bun nyei laengz bun mbuo se duqv yietc liuz nyei maengc, se Ziouv Yesu oix benx norm fuqv bun mbuo orqc. Ninh mbuo gorngv deix waac, gorngv baengh orn nyei waac aqv. Mv baac wuov, wuov dauh hungh, Sic^honx Hungh naaiv orqc, maiv kangv bun ninh mbuo jiex nor. Mbuo gorngv nyei gorngv se wuov, Ziouv zoux bun ninh nyei hnyouv ngaengc nor weic zuqc ninh daaih oix hnyouv ngaengc. Ninh dingc mv muangx Ziouv nyei waac, mv muangx Mose nyei waac, ninh zoux hnyouv ngaengc, maiv kangv muangx waac. Naaiv aqv nor ziouc Ziouv zorqv ninh jiu bun yiem meih mbuo nyei buoz-ndiev hnangv ih jaax hnoi nor. Se gorngv mbuo maiv muangx waac ni, mbuo mv muangx waac, mbuo yaac zuqc zuiz gunv mbuo. Zuiz maaih i nyungc zuiz, mbuo duqv njoux nyei zuiz. Mbuo sienx Ziouv, zipv Yesu benx mbuo Njoux Ziouv, mbuo duqv njoux mi'aqv. Mv baac dongh wuov mbuo duqv zipv Ziouv nyei fuqv wuov, hnoi jiex hnoi mbuo zuqc muangx Ziouv waac nor, mbuo ziouc mv zuqc zuiz gunv mbuo. Se gorngv mbuo zuqc zuiz gunv mbuo, se zuqc gamh nziex nyei hnyouv gunv mbuo, se naaic hnyouv huaang nqa'haav nqorngv-famv waaic mi'aqv. Weic naaiv orqc, mbuo maiv dungx bun naaiv deix jauv gunv mbuo, mv baac mbuo bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac gunv mbuo. Nor naaiv deix jauv dongh mbuo nzauh nyei jauv naaiv hnangv nor yiem mbuo nyei buoz-ndiev mi'aqv. Yiem mbuo nyei buoz-ndiev nyei a'leiz se ninh maiv gunv mbuo mi'aqv, mbuo gunv ninh aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo naaiv aqv. 30 naaiv orqc gorngv Sic^honx Hungh mv muangx Ziouv nyei waac, ninh hnyouv ngaengc liuz nor, ninh doix-dekc taux Ziouv, ninh borngz taux Ziouv aqv. Ninh mv hingh mbuo duqv buatc orqc, weic zuqc Ziouv gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh yaac gorngv Ziouv jiu ninh bun wuov I^saa^laa^en Mienh mi'aqv. Nor mbuo yaac fih hnangv, se gorngv mbuo hnyouv ngaengc, mbuo borngz caux Ziouv, borngz ndongc haaix, mbuo yaac borngz hingh orqc. Hnangv naaiv mbuo bun mbuo muangx Ziouv nyei waac, mbuox Ziouv gorngv, Ziouv aah, yie benx Ziouv nyei bou yiem naaiv, tov zoux ei Ziouv nyei hnyouv nor, gan Ziouv mbuo ziouc naaic haih duqv maaih baengh orn hnyouv orqc. Nor mbuo lomh nzoih daux gaux orqc, dongh mbuo oix bun nzaanx doic naaiv oc. Ziouv aah, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ih hnoi yie mbuo aengx mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo gan Ziouv naaiv. Ziouv yaac mbuox bun yie mbuo gorngv yie mbuo zuqc gan hnangv haaix nor gan. Nor bun yie mbuo gan zaqc nyei, mv mingh zaaix maengx, mv mingh mbiaauc maengx, mv dungx aengx bungx zing mangc naaiv lungh ndiev. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo nyei mauv oix duqv Ziouv. Maaih ziex nyungc naaiv baamh gen yie mbuo zuqc guangc, mv baac bun yie mbuo a'hneiv nyei. Mv dungx bun yie mbuo guangc Ziouv liuz nanv jienv naaiv baamh gen nyei jauv ziex nyungc nyei, nqa'haav daic yie mbuo mv duqv dorh haaix nyungc mingh. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo mv dungx hnangv dauh hungh, bun yie mbuo zoux baengh orn nyei jauv, bun yie mbuo muangx Ziouv nyei waac, mv dungx zoux bun Singx Lingh zuqc mun hnyouv. Ziouv aac, Ziouv Singx Lingh, Ziouv nyei waac mbuox yie mbuo haaix nyungc, bun yie mbuo ei jienv zoux. Yie mbuo nyei qaqv yie mbuo zoux mv duqv, mv baac laengz zingh Ziouv. Ziouv laengz jienv waac gorngv Ziouv caux yie mbuo yiem, Ziouv caux yie mbuo mborqv naaiv zuiz. Ziouv oix bun yie mbuo duqv hingh jiex weic zuqc Ziouv hingh mi'aqv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo, bun Ziouv Tin-Hungh dorh bun yie mbuo yiem Ziouv wuov bung, mv zeiz yiem zuiz wuov bung. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei waac bun yie mbuo ih hnoi naaiv. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, laengz zingh meih mbuo yiem naaiv caux yie ih hnoi naaiv orqc. Nor tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Lamh jiex lamh yie gan Ziouv Yesu, maanc maanc yangh sueih Ziouv dorh jauv. Maaih gunv jauv juiz maaih, maaih qaqv faaux, Ziouv tengx yie haih mingh jomc jauv. Ziouv Yesu ken yie daaih nitv-faanv, hnoi-hnoi yangh gan jienv Ziouv mingh, yangh jauv gan jienv Ziouv nyei zaux-mbiec, yie oix gan jienv mingh taux daic. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu.